Bamangazibini ke sisanda ngomqulu wendaba mbolweni apho ekhaya masijonge kumzudu kaloku imozulu yethu ke ngokuhloka namhlanje ngokunjalo kaloku nangemini yangomso jonga ukubanzi ke futhi ke okokuqala kaloku ingxelo yemvula nomoya ngokuhlwa nje khona ukubanda okuthile pha namhlanje ngokuhlwa phaya kulo lonke nje unqome phaya eKapa mathutyana nemvula phaya ngo-60% ubuse eKapa neziphaluka njengapha koWorcester njalo njalo kanti na-60% umathuba emvula namhlanje ke ezinzulu zobusuku futhi napha ixesha lasekuseni ngomso kubanda kwakhona phela phaya kunqome phakathi kwaseBhayi naseMonti kuyo yonke lamandla waphaya eLesotho zonke futhi ezangqinqa eziphakamileyo phaya eFree State eMpumalanga naphaya kumazantsi aseGauteng ngomso kwakhona lemeko ke mbukela apha ekhaya isaqhuba futhi sekhona imimo yebhudla ngamandla apha kumazantsi aseBloemfontein kusasebekele futhi kulo lonke nje futhi elaphondo lapha yaKwaZulu Natal qhubeke ke mbukela apha ekhaya kaloku uqaphele kaloku lamsinga ubanda kakhulu futhi phaya eMthatha ePort St Johns eMonti eBhayi kodwa kucongeke nje kamnandi phaya koDiara neziphalu kulo umsika kakhulu kembukelo kotshiswa kumandla kakhulu ke namhlanje ngokuhlwa nje nangomso phaya koUppington eDiara nakwimpuma nje elaphondo lapha eFree State kodwa amaqondo wethu kobushushu aphansi ngamandla ke futhi ngokuhlwa nje Alexandra phaya kunqome phaya entshona ngo-17 kodwa apha kuhle kakhulu phaya koSpringbok ngo-11 ube mnandi futhi phaya eFredendal neziphaluka ngo-13 kanti buseKapa neziphaluka khona nguye la 11 eWorcester ngo-13 omhle kakhulu ke ngokuhlwa namhlanje kuyabanda kodwa phaya eCalvinia ngeshumi kubande impela phaya eSutherland ngaye kaloku la 5 senhlana nokwimeko phaya eBeaufort West ngo-12 kanti Diara lishumi nesihlanu kodwa eKimberley kwakhona neziphaluka kusemnandi namhlanje ebusuku ngo-14 Bloemfontein 13 kanti eBethlehem neziphaluka namhlanje ngo-11 sekuthi phaya eGauteng ke kothembisa naphaya eGermiston ibe ngu-17 ngomsemva kwemini ke uMzantsi Afrika wenjeje ngamandla phaya koPretoria inqatsini futhi ke ekuhambeni kosuku lwangomso phaya eTshwane ngo-32 Johannesburg neziphaluka ngo-30 kusemnandi noko phaya eEmelo ngamashumi amabini ekhatshwa ke sisibhozo umzontsundu kanti eBethlehem kwakhona namhle noko la 27 Bloemfontein kwincam yaseFree State ngo-26 kusemnandi futhi phaya koKimberley kwakhona ngaye kaloku la 27 sekuhle impela futhi kucwengile kamnandi phaya eDiara ngaye futhi la 25 phaya eRhafke namhlanje ngomsemva kwemini ku-24 Cradock 22 Queenstown phaya eSada nasezibeleni ngu-20 kokugqibela eRhini lishumi nesithen no7 kanti kuthanda kakhulu komthembukazi xesha lemyoli